Eliziko lemfundo ephakamileyo liqinisa ukhuseleko kwiphulo lokuzama ukusindisa imiphefumulo yabafundi abangapha kwama-7,000 kwikhampasi zalo zase-PCM. Egcona semthatha basaqhubeka ngokufunda. Abaphathi beYunivesithi bathathe isigqibo sokubana mabavale iYunivesithi le ikhampasi yaseMonti sizokwazi ukuqwalasela sijongane nalomba we-coronavirus esike yathi xaxa phakathi kwezi-students zethu. Iinkokheli ezimele abafundi ziyasamkela esi sigqibo, kodwa ke banezinto abangaziqondiyo. Imali yabafundi ngena nini, bavunyelwa nini babaphumereze bayekwenza igrosa xa behanjiswa beyisiwa kwindawo bakuthiwa kuyo mabozigcina kuyo enthile entsuku, bagcinwa njani? Abanye abafundi batyhola abalawuli beliziko ngokusilela ukulwa ukunwenwa kwale ntsholongwane. Sinako unganeliseki ngendlela enza ngayo ezinye zezinto. Umzekelo kwenye ye-residences ethe kwafunyanwa kuyo i-cases ze-corona, akukaqalwa i-process ye-fumigation. Eziklasini we are in numbers, so lento le coronavirus isezawuqhubeka because isikolo asina clear plan in terms of saving asilento ye coronavirus. Nangona imviwo zisanqunyanyisiwe kwikhampasi zase-PCM zeliziko zilindeleke ziqhubeke nge-9 kaNovemba. Ndingiyanga Funani weendaba ze-SABC, ndiseMonti.